Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio setiau o anhafaleddau i liwio'r rhanbarthau ar bapur graff. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma. Tywyllwch y rhanbarth sydd wedi ei ddiffinio gan yr anhafaleddau canlynol. Y yn llai na 2, x yn fwy na'n unhafelu -1 ac y yn fwy na'n unhafelu x tynnu 1. Nawr i ateb y cwestiwn yma, dyn ni am ddilyn y camau canlynol. Yn gyntaf, dyn ni am blotio y graffiau ar gyfer yr hafaliadau sydd yn gysylltiedig efo'r anhafaleddau. Felly y yn hafal i 2, x yn hafal i -1 ac y yn hafal i x tynnu 1. Ac i wneud y plotio, dyn ni am ddefnyddio'r rheol ganlynol. Dyn ni am ddefnyddio llinell solet ar gyfer anhafaleddau sydd yn cynnwys y symbolau mwy na'n unhafelu a llai na'n unhafelu, a defnyddio llinell doredig ar gyfer anhafaleddau efo'r symbolau mwy na a llai na. Ail, dyn ni am nodi efo saeth rhanbarth ar gyfer y tair llinell yn y cwestiwn, ac olaf, dyn ni am dywyllu yr rhanbarth sydd yn bodloni yr holl saethau neu'r holl anhafaleddau. Felly, gadewch i ni edrych eto ar y cwestiwn, a gyfer hyn yn nawr, mae gen i fi dempled, mae gen i fi ddarn o bapur graff ar gyfer ateb y cwestiwn. Dyn ni angen tywyllu yr rhanbarth sydd wedi ei ddiffinio gan y tair anhafaledd yma. Nawr, cam gyntaf y dull oedd i blotio graffiau ar gyfer yr hafaliadau sydd yn gysylltiedig efo'r anhafaleddau yma. Yr hafaliadau cysylltiedig yw y yn hafal i 2, wedyn x yn hafal i -1 ac y yn hafal i x tynnu 1. Nawr, cymryd hein 1 wrth 1. Y yn hafal i 2 yn gyntaf. Wel, mae y yn hafal i 2 yn mynd i fod yn linell llorweddol yn mynd trwy y pwynt lle mae y yn hafal i 2. A gan fod yr anhafaledd yma yn defnyddio y symbol llai na, dwi am blotio'r llinell yma gan ddefnyddio llinell doredig. Felly, llinell doredig fel yr un yma yn fan hyn. Felly, dyna ni y llinell y yn hafal i 2 i gychwyn. Nesaf, dwi am blotio'r llinell x yn hafal i -1. Nawr mae x yn hafal i -1 yn mynd i fod yn linell vertigol yn mynd trwy'r pwynt lle mae x yn hafal i -1. A gan fod gen i fi symbol mwy na'n hafal i fan hyn, dwi am ddefnyddio llinell solet i wneud y plotio. Felly dyna ni'r ail linell x yn hafal i -1. Ar gyfer y trydydd llinell, y yn hafal i x tynnu 1, dwi'n sylwi fod hon neu hon fan hyn yn linell o'r ffurf y yn hafal i mx adio c. Hwn, cofiwch, ydi hafaliad cyffredinol llinell syth. Yn yr achos yma, mae'r rhyngdoriad y, yr ec fan hyn, yn hafal i -1. Felly mae'r rhyngdoriad y, ble mae'r llinell yn torri drwy'r echelin y, yn mynd i fod yn -1 fan hyn. Ac yna mae'r graddiant m yn yr achos yma yn mynd i fod yn 1, 1x sydd gen i fi fan hyn. Felly mae'r graddiant yn 1, felly o gychwyn o'r pwynt yma, mae graddiant 1 yn golygu symud 1 uned i'r dde ac 1 uned i fyny bob tro. 1 i'r dde, 1 uned i fyny, ac ar ôl gwneud hyn sawl gwaith, dyn ni'n gweld patrwm y llinell yn fan hyn. A ddylwn ni gysylltu'r croesi yma efo llinell solet neu llinell doredig? Wel, y symbol yn y canol y fan hyn ydy mwy na'n hafal i, mae hynna'n deithio ni na llinell solet dylwn ni lunio yn fan hyn. Felly dyna ni y linell y yn hafal i x tynnu 1, a dyna ni yn gorffan cam 1 o'r dull. Cam 2 ydy nodi efo saeth rhanbarth ar gyfer y tair y llinell. Nawr, y llinell gyntaf nathon ni blotio oedd y llinell llorweddol yma, y yn hafal i 2. A mae synnwyr cyffredin yn deithio ni fod y yn llai na 2 yn mynd i ymddangos o dan y linell yma. Felly, yr rhanbarth ar gyfer y yn llai na 2 ydy pob dim sydd o dan y linell y yn hafal i 2. Yn debyg iawn, x yn fwy na'n hafal i -1 yn mynd i ymddangos i'r dde o'r llinell x yn hafal i -1. Roedd, fel dyn ni'n edrych o'r chwith i dde, mae'r rhifa mwy, mae pethau sydd yn fwy na, yn ymddangos ar yr echelin x i'r ochr dde. Ac felly, yr rhanbarth ar gyfer yr ail anhafaledd ydy i'r dde o'r llinell vertigol yma. Ar gyfer y trydydd llinell nath yn lunio, y yn hafal i x tynnu 1, mae bach mwy anodd penderfynu fan hyn os dylwn ni liwio uwch ben y linell
neu o dan y linell. Nawr, y techneg ar gyfer llinellau sydd ddim yn llorweddol neu'n vertigol ydy dewis un pwynt sydd ddim ar y llinell ac ystyried os oes angen tywyllu yr rhanbarth sydd yn cynnwys y pwynt hwnnw. Na dwi am ddefnyddio y pwynt yma fan hyn, dim dim, a dwi am benderfynu os ddylwn ni liwio dim dim, hynny ydy os ddylwn ni liwio yr ochr yma i'r llinell yn hafelu x tynnu 1. Felly ystyried y pwynt lle mae x yn ddim a lle mae y yn ddim, a be dwi am wneud ydy dwi am newid y gwerthoedd yma i fewn i'r anhafaledd y yn fwy na neu'n hafelu x tynnu 1. Nawr os di y yn hafelu dim, mae'r ochr chwith yn newid i fod yn dim, ac os di x hefyd yn fod yn dim, a'r ochr dde mae gen i fi dim byd tynnu 1. Wel, mae dim byd tynnu 1 yn minus 1, felly beth sydd gen i yn fan hyn ydy dim yn fwy na neu'n hafelu minus 1. Na mae hain i ofyn o'n os ydy hwn yn rhywbeth sydd yn wir, neu os ydy hwn yn rhywbeth sydd yn gelwydd. Wel, mae dim yn fwy na neu'n hafelu minus 1, felly mae beth sydd gen i yn fan hyn yn rhywbeth sydd yn deud y gwir. Mae hynna'n deitha fi felly ar gyfer y llinell yma, mi ydw i am liwio tuag at y pwynt nes i ystyried, sef dim dim. Ac felly mae'r saeth ar gyfer yr anhafaledd yma yn mynd i bwyntio i'r cyfeiriad yma. Pe bai hwn wedi bod yn gelwydd, so ni wedyn wedi gyfod lliwio i ffwrdd o'r dim dim, hynny ydy i'r cyfeiriad yma. Felly, dyna fi yn awr wedi cwblhau yr ail gam. Dwi wedi dangos efo saeth rhanbarth ar gyfer y tair llinell. Be sydd ar ôl yn awr ydy cam 3. Dwi angen tywyllu yr rhanbarth sydd yn bodloni'r holl saetha neu'r holl anhafaleddau. Felly yn edrych ar y llun sydd gennym fi yn fan hyn, mae gennym fi ofyniad i liwio o dan y linell llorweddol i'r dde o'r llinell vertigol ac uwchben y llinell yn hafelu x tynnu 1. Nawr, y rhanbarth ar y papur graff sydd yn bodloni'r holl saetha yma ydy pob dim sydd yn y triongl yma fan hyn. A felly dwi am liwio fewn efo llinellau o'r math yma yr rhanbarth sydd angen i ni gael mwyn ateb y cwestiwn. Mae unrhyw bwynt sydd yn y triongl yma yn bodloni y tair saeth nes i wneud gynt. Dyn ni o dan y linell llorweddol, dyn ni i'r dde o'r llinell vertigol, a dyn ni uwchben y llinell yn hafelu x tynnu 1. Ac felly, yr rhanbarth yma yn y triongl yw'r ateb i'r cwestiwn. Dyma fo'r rhanbarth sydd yn cael ei ddiffinio gan y tair anhafaledd yma. Cyfle iddo chi nawr drio cwestiwn eich hun. Ceisiwch feddwl sut ydyn ni'n tywyllu yr rhanbarth sydd yn cael ei ddiffinio gan y tair anhafaledd newydd yma. Mae yna dempled ar y sgrin sy'ch chi'n gallu ddefnyddio i'ch help chi ateb y cwestiwn. Ac unwaith iddo chi lunio'r rhanbarth eich hun, gwiriwch o wedyn yn erbyn y rhanbarth gywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos mewn melyn iddo chi ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.